Heu arnan-aer shuif lafkhoer, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-euq, yawdaef bidaef naeqlaf-euq, sheuqghae naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir-awr saeqkhanq saer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dovluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf, ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur khoertav maqngeur. Ngaq nae ngaeq-euq tmr-euq video tiqtiv aqcawq-anr shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, ghaqcaw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaenya-eu artiv-anr nae cawba naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq janr tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu uqtaf, khar ir kharlar gar, kharmr kharshar gar, guiqlanq baw-eu daefzir pyeufluf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, aryamq maqbi smq paq-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv nga taq laer ngeur nar, Baoq huiq-eu Miqyaer laer dzawgeuf ma lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq Baoq huiq mae laer yawqghaq navluf siqnya mae. Baoq arnav huiq-a laer tiqghaq maqgui jircoer-a lawr. Teumirnae iqnan nar Baoq huiq-eu Miqyaer laer dzawgeuf kar-eu. Iqnan Sanqpaq Miqyaer panmaeq naeqlaf-euq Jarlif ardeuv-anr nar, Sanqpaq Miqyaer Baoq huiq garkawv tiqghaq-iq maqaer dov jircoer-a laer aertaq lawr. Aqmeq. Jarlif-anr tiq ghaq lof gui kar-eu. Jaceuq-eu sanqbof 106 yawzaq 2 hawr-eu 3 bae deuq maqhaw ma. Aqjox boftaq nga ngeur nar, aqyawf nae mr-euq huiqdui dui-eu gardeuq-anr aqsurghaq ja jircoer ta. Aqsurghaq aqyawf-anr jaceuq coer ta laer boftaq nga. Aqduimaf aqkaq Jarlif-anr lawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqduimaf aqkaq Jarlif hawr-eu ma Jarlif-anr nar, yawkhav maqbeugar-a lawr. Aerkhawf ni beugar-eu nga taq laer ngeur nar, ircuf aer teur taq-euq hawr-eu yawkhav maqaer teur-eu laer teugar beugar-eu mae lawr. Ma Jarlif-anr aqduimaf haw kar-euq. ထာဝရဘုရား၏ တန်ခိုးကြီးခြင်း အရာတော်တို့ကို အဘယ်သူ ပြောနိုင်သနည်း။ ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့ကို အဘယ်သူသည် အကုန်အစင် ဖော်ပြနိုင်သနည်း laer boftaq nga lawr. Ma Jarlif-anr boftaq-euq gar aqkaq dawq nae-aq aerdov nar, maqbyav zir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu garkawv-anr aqsurghaq aer jir nya la laer boftaq. Aqsurghaq aerdov jir nya la. Aqyawf-euq huiqdui gordui dui-eu guiqlanq deuq-anr dawqtawvluf aqsurghaq aerdov jir nya la laer boftaq nga. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq arnav huiq-eu, Sanqpaq arnavni, Sanqpaq Miqyaer arnavni jaceuq geur-eu, Sanqpaq Miqyaer arnavni baoq huiq-eu, Sanqpaq Miqyaer arnavni mrnya-eu laer aer-eu garkawv-anr, maeqboeq nae tiqghaq-iq maqaer dov jircoer-a laer aer-eu mae lawr. Aqmeq. Aqjeq ghae mirnae heulof-aer aer nga ngeur nar, ardanqbae sanqbof yawhuiq 1-anr aqduimaf gui ler nar yamawr mae lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq heujeq pyeuflar-awq, khoerjeq pyeuflar-awq laer maeqboeq nae aer-aer, aqyawf dawq nae aer-aer bae-euq mae. Yawshaef dovlar-awq. Gawqjawq dovlar-awq. Mirtsaq dovlar-awq. Sanqlanq dmr ghaq deuq daeflar-awq. Yawqjeq nar aqyawf maeqboeq nae aer-aer bidov lar-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer baoq huiq-eu garkawv heu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqaer jircoer, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqaer dov jir nya laer aertaq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer huiq-eu gor-eu huiq-eu manr-eu heu-aq maeqboeq nae maqaer jircoer-a tsawrhaq tiq ghaq. Sanqpaq Miqyaer-aq baoq huiqdui dui Miqyaer pyeuf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae-euq garkawv-anr khawf aqduimaf sharnoeq hawsher. Nanqghanr paw nar mqdmr nae yawfmaf-anr sheuqghae mae. Mqdmr naqler nar ya naqler mae. Uqcif paw nar aqyawfmaf-anr miqdzaq nae sheuqghae mae lawr. Miqdzaq hawr-eu khoer naqler nar ya naqler-eu mae lawr. Yanrcuiv ghae mir-aer uqcif ghae mir-aer tiqgar maqir nya. Nymq-mr sarkaq lof-aer darmir partaq maqjav. Miqdzaq dov-eu battery maqjav. Nymq-mr sarkaq lof-aer โทรศัพท์ maqjav. Teumirnae yanrcuiv ghae aryaq-anr khawf miqdzaq hawr-eu nae tawqbya tawqbya-aer bi ir-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur-a teugar Sanqpaq Miqyaer baoq huiq-eu garkawv zanqler paq-aer ghae-eu Arnavni zanqler paq ghae maqaer jir nya tsawrhaq yaq. Arlawq, nawr maqaer jir nya, ngar maqaer jir nya. Sanqpaq Miqyaer taq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nar miqdzaq hawzor nae byacaevni bibya-awr tawqbya tawqbya naeq-aer nae bi ir mae. Arlawq, uqcif paw garma dov ngae, aqyawfmaf-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr saef laer tae-eu Irjirtuv tsawrhaq jawr paw nar yawrcuini bi ghae-euq mirnae garma mqcan mawrnya-aer bi saq mae. Arlawq, sharnoeq-a sher Sanqpaq Miqyaer janrnya gar. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu deuq aqyawf khar sheuqmaeq-eu lof-aer daef ngaejawr-aq, aqdui-anr aqyawf-euq yawshaef nae sheuqghae naeqlaf-awr, aqdui-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr bi yanr ir-awr nae bi shaq bi zanq garma shardanr naeq-euq mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqduimaf tiqdeuq nar tanqpuq-awr dur, yawqha-anr jabu jadoer jabu jadoer-aer arnyaf-anr yaeqbawq janrnaeq laf-euq deuq, shaq-eu zanq-eu jeq tanqpuq gar aqduimaf mawrhaw dur. Aerkhawf aqduimaf aqyawfmaf shaqzanq jeq tanqpuq le khawf, laqkhaq caer-eu maqngeur. Ghawqshaq shaq-aer ghaenya lawq. Aqdui-anr jabu mirnae, aqdui-anr jadoer-eu mirnae, aqdui-anr yaeqbawq-aer janr-eu mirnae saqlar-euq laer maqngeur-eu khawf, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqpar saqlar laer noeq khawf, aqyawfmaf saqlar-eu mae. Aqyawfmaf aqdui-anr tiqjawr-iq maqpar loflar laer noeq-awr, aqdui-anr yaeqbawq-aer janr nae can-eu mae lawq. Aerkhawf, aqdui-anr loflar-eu arnan jav-euq mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer teu-aq baoq heu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui-anr ngaeqghae luf mae lawq. Aqmeq. Tormar-iq haeq aqduimaf yawzaq smr mae deuq maqhaw kar-euq. Aqjox boftaq nga, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr aqmyanluf yawtsaq yawdawr jeq mr-eu deuq guiqlanq huiq mae laer taq mae lawq. Sanqpaq Miqyaer nar baoq heu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr aqyawf-euq dawqkawq-anr daefcaw-eu deuq-aq guiqlanq huiq mae laer mawf-eu mae lawq. Aqmeq. Aqduimaf ma-euq gar haw ma. Aqjox boftaq nga, yawzaq smr-anr, ခပ်သိမ်းသော အခါတို့၌ တရားကို စောင့်ရှောက်၍ ဖြောင့်မတ်စွာ ကျင့်သောသူတို့သည် မင်္ဂလာရှိ၏။ Aqduimaf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr ghoe-awr nae mrshar nar, guiqlanq huiq mae laer aer-eu mae lawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqduimaf-anr nar Sanqpaq Miqyaer-aq, aqcawq nae noeqdoer-euq gar, aqcawq jadoer-euq gar, aqcawq nae jabu-euq gar, aqcawq nae bi-euq gar, aqcawq nae yaeqbawq janr-euq gar yadaq khawf, Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr ngaeqghae luf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr cawba luf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr bosav luf-eu mae. Aqjeq ghae mirnae nga, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu baqdanae, Miqyaer nae panmaeq taq-euq garma-anr dawrcoeni can-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae mae. Tsawrhaqzaq byaerdzae khawf aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer maqbyaerdzae-a. Aqjeq mirnae nga, mirtsaq li ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aertaq mae lawq. Aqmeq. Tsawrhaqzaq deuq byaerdzae lar gar taqguv. Tsawrhaqzaq deuq maqngaeq ghae naeqlaf gar taqguv. Sanqpaq Miqyaer nar, murcoeq aqnmr lof-aer ngar nawmaf-anr maqbyaer laer aertaq-euq dawq jav lawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer ngaeqghae mae. Aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer bosav mae. Sanqpaq Miqyaer-aq baoq heu Miqyaer pyeuf mae. Aqdui-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq janrnaeq laf nya-eu Miqyaer pyeuf mae lawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer baoq heu-eu garkawv aqsurghaq aer jircoer la? Sanqpaq Miqyaer-aq jaceuq geur-eu garkawv, taqhuiq taqmanr geur-eu garkawv, ciqhuiq ciqmanr geur-eu garkawv, uqduq tanq geur-eu garkawv, yawzeu baw geur-eu garkawv, ghoe geur-eu garkawv, awrsmr geur-eu garkawv, aqsurghaq ngaeq jircoer la? Sanqpaq Miqyaer yawnymr nymr laer ya aer nar, Sanqpaq Miqyaer-aq baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf mae lawq. Aqmeq. Tormar-iq nan baoq huiq-eu Miqyaer laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.